superbe, le président. Je ne sais pas s'il veut terminer une carrière politique, mais c'est lui en tout cas. Si on avance encore un peu, on sera bientôt. Romain Dumas, le pilote des 24 heures du Mans, on va dire, il va aller chercher le pilote de Formule 1. Ça, c'est un diabolique. Allez, c'est son dernier parcours, ici à 3 tours, pour Sébastien Loeb et Daniel Elena. Voilà, sous les applaudissements, son dernier tour. Et ligne droite, regardez, ici avec alors, sur deux, Dominique fait deuxième. Bon, ça va pas être très méchant, mais bon, il va être développé évidemment. Saint-Sébastien, pour l'instant, avec Kubica. Alors attention, le pilote de Formule 1 va finaliser le meilleur temps absolu sur ce tracé. Ouais, regardez, Kubica. Et on voit que les chers Polo, attention, Denis Sandor qui arrive. Et il est pas loin, ça sera le dernier match pour lui. On va avoir la réponse dans quelques instants. Alors, sur ce passage, Romain du jusqu'à la fin de ces 3 tours pour avoir quelques changements, certainement au niveau du chrono. Ça serait tout à fait exceptionnel. On va le savoir dans quelques secondes. Il arrive. Thierry Neuville, s'il ne prend pas la première case déjà, ce sera malheureusement terminé pour lui. Attention, le verdict dans quelques secondes, mesdames, messieurs. Dernière chicane. Effectivement, bien. Allez, on suit maintenant. D'intérêt, Ogier face à l'homme, mesdames, messieurs. Et ça va être un duel absolument car c'est lui qui a son destin maintenant entre les mains. Attention au pilote belge, Thierry Neuville, qu'on peut encourager parce que nous sommes tout à l'heure. Écoutez, vous allez donner peut-être pas pour quelques instants parce qu'on va avoir encore une première spéciale du week-end et on va enchaîner dans quelques instants, bien entendu. En force de compétition. Attention, allez, on l'encourage. Le club des supporters, c'est maintenant, c'est à vous. Vous l'avez pour 3 tours. Sébastien Loeb, ce sont ses derniers tours ici à Strasbourg. Ouais, la chicane. Et voilà. Meilleur en deuxième et Stéphane Consani en troisième. Accueillir ici en Alsace dans ce rallye de France. Allez, on continue avec ce Manon Navire qui est en route. Attention. Alors, pour l'instant, on va essayer de trouver également gagner cette première pièce. C'est lui qui est en tête pour le moment. Attention, il le sait, il a été très concentré. Hein. Il est parti ici sur le dos de chemin. C'est le championnat du monde pilote, c'est cette épreuve ici à Strasbourg, cette Power Stage, première étape du Rallye France-Alsace 2013 avec un terrible passage. Certainement la barre d'indication dans quelques instants. Attention, diable de pilote de russe qui va. Maintenant, le duel qui nous intéresse.
pour Sébastien Loeb pour cette dernière Power 16 de sa carrière. Gagner cette Power 16, c'est lui qui est en tête pour le moment. Attention, il le sait, il était très concentré. Hein. Il nous a fait signe, non, je préfère pas parler pour le moment. On espère peut-être faire étape prochainement chez lui en tout cas. Merci d'être venu et profitez bien de nous. On les attend et on va accueillir dans quelques instants. Voilà, qui va arriver. Avec le président du comité, il a du tempérament, de caractère, mais je vous le disais, hein, il a du tempérament, il a du caractère. C'est un pilote russe qui est très fourreux dans le bon sens du terme, voilà. Mais ça faut toujours faire fort, attention à la réplique. Notamment de la Citroën de Denis Sordo qui passe entre Novikov, le bouillon russe et Sordo très apprécié ici en Alsace. On continue avec la début qu'on connaît bien du côté de Normandie, notamment dans ce championnat. Ça sera l'avant-dernière épreuve pour eux. Il y aura ensuite attention d'attaque du pilote estonien, mais là ils sont en train de faire le show des avec un passage spectaculaire à la télé. De Trivino qui va arriver dans quelques instants. Nouveau passage d'Alex Pilote de Formule 1. C'est-à-dire le double gauche. Voilà, il contrôle bien la voiture de 4 secondes de champion du monde WRC. Et tout ça à Strasbourg, ici dans le cadre tout à l'heure. Le gauche ici. Bien négocié, pas trop de verre de la voiture, dernière accélération. On va essayer de bien commencer le rallye. Allez, ok, on dit que ça. On ne parle pas d'autre chose pour l'instant. On parlera de tout le reste dans 5 minutes. Sébastien.